Yes, so my people. Oh, wetin good, good. Yes, I promise una say as the matter be, na so I go dey take dey bring am to us. Bonny talk, Bonny see something, Bonny say something, Bonny do something. This package na package wey we say we go use dey bring us informate wey get to do with our LGA. And right now, our mama wey be the executive chairman of Bonny, we dey follow her bumper to bumper to make sure say we bring all her projects to limelight, to make sure say we show people wetin make we say na she wey we want, even in the next election wey dey come, na she wey Bonny want. We no need another person. We no need people to come tell us story. We no need to hear say money no dey. We no need to hear say allocation fall. We no need to hear say governor never pay money. Ever since our madam enter office, we never hear any of the story. Dem no owe civil servants. Dem no divide civil servants their salary. You know, different things just dey work out. And one of the things wey she don do for office na the Bonny ultra modern market. E dey sweet my body, e dey make every part of me dey do kule. You know, wetin good, good. The Honourable Alabata Anenge Baraswa Dagogo Claude Wilcox, the executive chairman of Bonny. The woman dey break limit upon limit, mountains wey people no fit climb. She dey climb am very easy. We know say our general market dey for Creek Road before. Now the woman come look am say, "No, we get market. There is no way wey the market go dey locked up. People don go for back, dey comot the zinc, dey sell. Don go for back, go dey scatter things, dey vandalize things. Why e go be like that?" Na the woman jejely come look the market the way wey e dey, say no. She come build first of all the gate, the entrance to the market, wey be the main face of the market. As I dey talk to you, you dey use your eye dey confirm am. This main face of the market na the wetin really define the market. She say no, she no go just put the gate. She put upstairs security unit where security people dey dey, dey make sure say dem watch over wetin dey go on inside the market. That one no do how. She come connect light. If you dey see the market both night and day, light dey on to ensure say everybody see road inside im store. She say that one too no do. She come build about six rooms to seven rooms office where the market executive wey she appoint to dey stay, dey manage and dey discuss and dey monitor things wey dey go on for the market. If you go there now, the office wey I dey talk about, you dey see am. And then she move the people from the old place wey dem dey, carry dem come over to the new market. She no end there. She put GP tank, put water for us. And currently, if you dey look the market, you go see say different projects dey go on for the market. The fence wey our ogbonge late chairman do, the fence don collapse because all these our brothers wey dey go behind, dey go dig sand, dem dig sand from the back of the fence until the fence come dey for up, sand no dey for under again, the fence collapse. Now madam don still fence the market to provide adequate security. Madam don provide everything, and as I dey talk to you, inside the same market, madam say e never do. She dey build a dump site where anytime wey e be say every evening, as the market people buy and sell finish, dem go clean their environment, go dump their dirty there. Then the local government people wey dey remove dirty from point to point go come carry the dirty, go dispose am for the right place wey dem suppose dispose am. This market na market wey all of us, our mama, our papa wey dey do business, dey go buy something. Madam say yes, na one of the places wey her attention suppose dey, and she don give them a befitting market. Madam, things wey good, good. Wetin God wey dey for heaven dey reward person for good work, na to give am more work. And we dey pray say make our God wey dey for heaven bless you more and more, make him take you to places, make him touch the heart of people wey suppose make you stay for office. Make e be say at this point in time, we no need another chairman. Na you wey we want for this LGA. We want make you continue so that all this better better wey dey make our people dey happy go continue dey reach our side. Like this, Bonny dey for road dey go for that area wey dem really feel say na im be their permanent area, and area wey life dey very easy, security, peace and everything go dey kulele for them. So madam, we dey say make God bless you, make God thank you. Market people, over to you. Everything wey madam too don try put in place to make sure say your business go well, you too, na you be eye of madam. Make sure say the one wey you suppose do, you do am. Now it beholds on you to make sure say as you dey go, you know say na market, you off everything. Anywhere wey you dey plug something, you unplug everything. Make sure say you no leave anything on. Make sure say you no forget, so that no be say you go dey for house because of you, market come burn fire, come burn another person own, come burn another person own. You fit get money to reinforce or to buy new market again, but that your neighbor fit no get. E fit be be say that one wey she dey sell, na im be her last hope. So make sure say you keep the market clean. Make sure say the market no turn to where you carry do anything, anything wey go cause harm or wey go cause bad thing for the kingdom. Keep the market clean, and we dey say make God wey dey for heaven continue to bless us as we support madam. Market people, as una support madam to ensure say she achieve her goal, may God bless una, may God bless madam, may God bless Bonny Kingdom. Bonny see something, Bonny do something, Bonny talk something. Bonny Talk na im be our package. Always call the number wey you dey see for your screen anytime wey you get any program, anything you want make we put on air for you, anything you want make we tell the people for you, just call the number. We go reach you immediately. Anything wey happen at all at all for your area, you want make we come video, you want make we come record, then report am to community, make madam help see. Call Bonny Talk. We dey there. We dey talk something every day. In fact, as I dey talk to you, we still dey talk. Bonny Talk, stay tuned until we see you again.